Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Lakha 412 Amri LAC MLA candidate Doctor Habe Teron aphan kangthum karni. Lasonsi pini lakha 9 Amreng constituency arlo Jirikindeng ahavar arat atum Amri LAC BJP candidate Doctor Habe Teron aphan kangthum karni asai kedengpon. Lapen labangso amei along Amreng adelong pen dak Jirikindeng an armu chejeng asai sitame dengpon. BJP candidate Doctor Habe Teron arideng pen Election Management Committee asai hem sitame ingpupon. Lapen det aphi BJP asong alama sitame pangjarpon. Lapen candidate Teron asangho ahin pen song kaprek pen nangkachepa-okdun atum aphan sitame dengpon. Tangte pherangke athengno Teron asangho pen alamthe le arjuponthu sinang. Mokoilum pen Kohelet Milik report, Karbi Anglong News Channel. Pini nanglitum la MLA a candidate aphan nanglitum ahin pen ladak ilitum Jirikindeng ha part pen kangthum karni along penang an amonit aphai nangchetongdun do, lasi nanglihin pen alanglitum aphan kopilo pachini-ikpo? Labangke kechengsi nanglitum aphan dak channel kedo. Nelitum pini ladak kangthum karni pensi nelitum ladak theklonglo. Ladak nelitum lason nini nithom aphrang pen nelitum program isik ne kali nelitum si laso program chingvailo. Chingvaidet pen nelitum la-an armu chetong nelitum nithom sitame chemang sedonlo, la-an armu chetong mane ning arongpiklo, si pini laso chetong armu nelitum dak theklonglo je BJP abangke nelitum kachepon candidate Doctor Habe Teron abangke alangli ke haiponvekpo. Ko-an aphai a-vote pensi haiponpo, bajo? Labangke rat alongsi kadokave ador keso a-voters abang dokok, lasi alanglitum sitame un-an ke ahirjume nangpidunji pusi nelitum ning the pame, lasi ongdung a-vote pen abangke kehaipon, ke abangke ning the pame. Pini ongdung ladak Amreng ahavar along pen nangliphan kangthum karni aphuthak nanglihin pen kopilo pachini-ikji ke? Pini dak Amreng arat jasemet pet pen te la Amri LA keparlong kan alanglitum aphan neli ning kampik lapen alanglitum aphan neli kevangji arni along sitame neli kai mana neli alanglitum aphan ning kebipon verji, lasi alanglitum pini ason la-an armu ke-ong motor arni chukli kami alanglitum neliphan kedeng, lake neli ning kampiklo, lapen lake non kechengsi angkoklo de, non kevangji Assam Assembly district mo tarik 9 April achiklo neliphan an sisi ahirjume nangkiji angtheklo. Sir, nangli la chepatedun, kili kachepatedun along haidat apot Amreng ahavar aphan nanglihin pen kopi akachingthursi klempi chengji? Neli rat atum ahin pensi neli hai ta hai. Lapen neli kai tame rat along tu. La rat atum kopi ma ningkan, rat atum kopisi kari, rat atum kopisi kiching ma. Halaso akari, halaso atum kai tame ajak ingkisi, lapen an ke neli keklem ponji abangke. Tangte kehai nangliphan kaprek asong pen nangliphan karbok pon, alangli ke doctor arpu tio epinsi kili kachepatedun labangso alam thak aphuthak pon ahok. Rat akam keklem lake. Nangli hajat a-position neli position. Sitame neli kedamtang ahut neli ahok, neli doctor asai bom neli ke bom. Lapen neli government along sitame sitame. Sitame neli doctor klembom pen rat asai keklem nangji pachethon. Lapen ko-an ma keduk arat inglong ajo atok anu neli. Lasi neli Habar hala bangso arpu ki, non kevangji arni kevangji, neli kaita me rat along si inverji, kesung keboi lapen atok anu si, neli kai mate dunji, alanglitum aphan kachirapji, lapen ning aklong pen alanglitum aphan keklem piji, pusi neli nangbar. Dongkamukam arongsopi ASDC asong atum MLA election kilik apharman kangdang amei kangni. Nijang Karbi Anglong District arlo Dongkamukam ASDC asai hem along There achiklo niphai 25 ningkan 2026 arni ASDC West Karbi Anglong District Committee pen paterpi ponsi constituency isi along pen bang 10 hangsi Dongkamukam arongsopi angkang arlo along pini adap porphai 9 ra achitim apor malom pen lakha 111 Rongkhang LA lapen lakha 112 Amri LAC apharman aphuthak pini arsikjit pen chingvai chingsai ponsi kangdang amei kangni kapaman pon. Nijang Karbi Anglong arlo constituency 9 do, lasi labangso aphuthak rat apharman rong rup rongso rongbot arat atum an kesung keboi kepho dopiklo pu mathasi non ove kimi atum an chingrumsi kapejokji aphan ha kedamtang ahut 1986 aningkan ason thakthaksi non ephrang kevangjilang aningkan pen rengdok rengni longji aphan pura Articles 244A hemprek longvek nangji pu mathasi hemrit che-o pen dode sangse pin pen kachesong rinti par-om phlup anpinji puta chingvai mate chesik ponji puta chethan pon rinti. Lapen labangso amei along pen West Karbi Anglong District Committee dunmeiphu Khorsing Bey, kongchunbang Rajen Timung lapen ari sangho atum jokjak paterpi ponlo. Lapen alohi sarpo aman pen chopha pon abarim CEM Jotson Bey lapen chetongdun. Non MLA kilik along kachepatedun abangphu atum chetongpet pen Rongkhang LA Premson Bey, Amri LA Alex Bey, Howraghat LA Mondol Inghi, Diphu LA Golson Bey, Bokajan LA Komol Bey, Haflong LA Anjos Terang atum chetongdun pen mei ardi dojot alamthe chethan chimum pon pusi birta nangpale. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Aphuthak ko-ansi nanglitum Rongkhang along kachepahaiji. Pini ladak Dongkamukam along ASDC extended meeting, labangso along nangchetongdun NC Hills mate Haflong candidate alangli Anjos Terang dalo, pen neli Premson Bey. Itum ladak chingvai abang ke pini ke ASDC asai hem along, ASDC kosonsi non kevangjilang election aphan klemji ma. Labang ke nelitum ke AOB si chipipo. Nelitum ke armu kom hek, armu kedamtang apor ta chingjelo, bang asong chipindak re kalilo. Itum ke 9000 vet, suri sirkep vet. Sitame nelitum ke thithi rengreng si klempo. Lapen ke nelitum non kedamtang chiklo jon sosi chet. Nelitum huk uthung aji pen ekeng pen kevang. Arong arong, adon adon. Nelitum Nomati constituency, Mahamaya constituency, Phuloni constituency, Langhin constituency, Langpher constituency, nelitum la-an abang ke, la constituency pho abang ke, nelitum penang dutlo. Nelitum. Lapotsi monit atum a-response, rat atum response kepik. Nelitum tangka ave, rat atum chini pame, lapen ke lasi ekeng pen kedam, si rat atum si bang, tovar along nanghongji, nani dolong along nanghongji, hem atovar along chinghonji, gate along chinghonji, nelitum aphan asonsi, ASDC aphrang ateng nangpo, kaike ateng nangpo. Nelitum ke lahelo. Nelitum alun ri pajap pajap, o Samson nangkai pen, nelitum lahai lun tekang, chithi kethom pen phli arni, nelitum lahai lun tekangsi, ASDC Autonomous State kehang, KSA, KNCA, ASDC, labangso kepaphuple, lapen Autonomous State longvekji, halaso pensi nelitum bang mo. Si non ladak Rongkhang constituency, lapen ke ladak Amri constituency along ta, laso ateng pensi nelitum klempo, apor ta avelo, nelitum constituency throk damnang, NC Hills pen chenglok ke, lasi isi isi constituency along ko-an apor chipinang abang ke, nelitum candidate abang ke apor chipipo, sitame nelitum, yes, Autonomous State aphan pulote nelitum ajat tame nelitum klempo. Autonomous State aphan jongsi nelitum aphan labang klemvek nangpo pulote nelitum ke ladak abang ke compromise pilo. Autonomous State hano first lo, ASDC karjap ke. Lasi laso aphansi non ta nelitum dak chingvailo lapen kecheng, campaign kecheng, nunve pen abang ke, tinglam ASDC ke, kachesik mek abang ke. Hadak abang ke neli ning chetheklong do, athe kopilo ma pulo tangte hadak abang ke emethang ajat an abang, ne methang jati an abang ke nephan nangthap lapo lapen kaprek kaprek atum dolang. Sitame halatum sitame nephan nangkethapji aphan alanglitum pura chesik ding si do. Lapuson athak si dak a-tribe belek belek do. Halatum an sitame nephan nangkethapji do lapen emethang Karbi abang ke lake hala dak abang ke neli kedam masi damjok thotlo arong ke. Autonomous State ajoine. Oh, la Autonomous State ajoine dam masi damjok thotlo. Kehai tanglo, halatum along ke dam masi damjok thotlo. Apot masi non neli labangso a-video hoi pen kipuji pu abang ke NC Hills arat korte lapen ingjir atum aphan isi birta keme abang ke neli jongsi haidetlo pulo tangte NC Hills lapen Dima Hasao lapen Karbi Anglong Autonomous State lake netum kevan akenangsot athe kopilo ma pulo tangte netum first ke di example hem chikim nanglang, hem chikim tanglo jatlo pulo tangte ansi arlo kopisi nangji ma, a-chair a-table a-ok ahan ajangthu labang ke hala daksi dopo. Apot masi first abang ke netum abang ke Autonomous State abang ke netum nangpo. Lasi neli labangso video hoi pen kipuji pu abang ke nanglitum a-vote ador sodak a-vote abang ke panhok hepin pen ASDC table arjan along nanglitum vote pipo pusi ningthesi neli lamthe ingtonikoklo. BJP MLA candidate Doctor Tuliram Ronghang CEM lapen MP Amarsing Tisso patirpi ponsi lakha 180 Bokajan LA lapen lakha 190 Howraghat Palongni LA pangrumpet pen Deithor Semson Sing Ingti Open Stage along joint election campaign rally kapamanpo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Deithor Semson Sing Ingti Open Stage along Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso patirpi ponsi lakha 180 Bokajan LA lapen lakha 190 Howraghat LA Palongni LA pangrumpet pen joint election campaign rally kapamanpo. Labangso amei along aluhi aman apeng pen kachetongdun CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, EM Richard Tokbi, Bokajan LA candidate Surjya Rongphar, Howraghat LA MLA candidate Lunsing Teron, EM Richard Tokbi pen chenglok ongdung kethe kiding atum ta bangso amei along chetongdun. Lapen Duarbagori constituency lakha 26 polling station president secretary pen chenglok penang an kethe kiding atum ta chetongdunsi mei ardi pidun. Lasi non adihu BJP asorkar le chevang thulote Karbi Anglong atok ano anta kachingthur asai si klemponpo puta CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepo. Lapen Orunodoi, Sang, Ingti, Dali anta ronponbom alang lapen BJP le kehailo pulote kecho ajangthu 1 litre longpon thupo puta ningjepo. Lapen Orunodoi Self Help Group mohila atum ke BJP aphansi vote jokji lapen jokvekji ningthe do puta ningjepo. Lapen ke non adihu ke Longpho LA ta BJP si hailapji puta rat athengno ningjepo. Anchot ta kalisi Merabheti to Deithor an Assam Mala 3.0 along list avedundet apot puthot list padodunpo puta ningjepo. Lapen Minister Special Package apolling tin aphan 1 lakhs akam kipipon apot ta ketangtang atum aphan anke bill piponpo puta pherangke atum karjudun ahut CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningje tekang. Duarbagori pen Edverson Kro report, Karbi Anglong News Channel. To aphrangsi nangtum laso lam nangkarju apot nangtum aphrangsi kero pilo. Neli BJP along nangkedun nangkok alamthe abangke neli APHLC along keklem neli chepadukpik lapen active apik neli ke. Lasi non abangke neli ajat pen le klem pusitame neli deng along thangta ave pulo tangte tangka maha kali pen chenglok meeting le dunji pusi un-elo. Apotsi pini abangke neli matha-etlo, ajat pen le klem-i seta ruling along dodunde pute neli klem thekthelo pu matha pensi ruling party along kevanglo. Lasi ning chethelo, alanglitum pen seta neliphan seta nanglangponpo pusi ning chethelo he. Lasi pini APHLC pen abang neli BJP along pini pen ning aklong pensi join dunlo. Lasi kevangjilang MLA election along setame un-an pen cherapdunji chetodunji aphansi tebok ta tebok helo, lasi neli kecherapdunji aphansi pini election aphrangsi neli vanglo. Neli along pen ini ke bang 62 kevang pini. Oh, amatsi Diring pen dolang, amat Diring asor abang pini hala diya dokok, la nelitum a-president abang hai. La PS president abang. APHLC pen kevangji de dolang ma? APHLC pen kevangji dolang, la non muthe neli ta kedamji apor avedetlo, un pen van kachingki unsi chevang unchot ko hai. Sade lapji ta neli ok kam me u-e. Tangte nangli poisa ajoine ma ma nang? Neli poisa ajoine pu ke kalilo, majok le vang seta lake party rat asai keklemji pulo tangte tangka aphan matha rong te rat aphan keklem pulo lake. Apotsi lake rat akam klemji pulote ahok pen nangli klemdunlo, nangli tangka ta longpo seta klemdunde, dunjui pen ta nangli do, dunjui pen ta nangli ke dun ako. Lasi kedunlo pote ni angklong pen kam ta klem nangpo, neli ahin pen kipu abang lalo. Labang ke neliphan komane tangka nangpipo pu le nangkehang lapu ta kali. Neli methang jongjung si neli ning kangsam pensi local MAC lo, toho VDC chairman lo, Sarkoi Rongphar kehai la ik atum pensi, behe la town committee chairman Robinson Terang, alanglitum pen che contact si neli, amatsi sar aphan nangpachetong tha pusi sar along nangchetong aphrang lo, lasi pini abang ke arnisi si join lo he, seta pini abang monit chevang lo, lasi pini join lo, next sitame mo hiri Dolamara along candidate pen kam doji pusi pu la, oso sitame neliphan nangpachetongdunji monit jongsi do pusi kachevangji aphan ta apor pilo he. Tangte nangli kedamtang apor abang ke BJP sorkar chokche pusi metheng chom otan ahut nangli kehang ketaram. Di, hala social media pa umplup. Tangte laso aphrang ke nangli BJP atum keklem kedam akimi thekdun longledet ma? Hala non aphi vang abang ke opposition party pulo tangte lake kedobom asorkar ruling atum aphan ke majok setame lake sorsarpo. Ajat pen setame kecheklem chokche pu non kedam chokche pu pen chenglok seta lake sorsar vek pu majok. Neli puta kali lo mantu tin ta lo pulo. Non nangli kopi akemang lo la BJP along abang ke? Kemang mane neli abang ke la non kiba parliamentary la non MLA election ahut jongsi pahaidun thek pulo tangte mo eson bak akerap longdunji ma lapu le. Non ma nangliphan nangkechechaklup ason dolo ma ave na? Neliphan nangkechechaklup pu abang ke non ta ave. Ahok alam si pudak supan pen neliphan tangka pu seta nangpipelang non ma ke. Kam jam kado kam jam pu seta non ke election period lake kam ke non ke klemdunlo majok ta chini. Lasi nangchechak seta neli ta bisat selo ba, komane seta lake non ke kam pu seta bisat selo mati di. Lasi neli abang ke la hai pahaidunji aphansi bor-idunpo, haidetlo pu tangte neli ta kehangji ajakong dopo. Neli methang a-PS pen chenglok seta ke pahai aphan bor-ipo, kedamtang seta mi remde remdelo he. Ate lake APHLC avelo pu abang ke pu ni seta na ajar party seta asap sap ke lake dolo. Majok along seta avepin pu ke pulo mati. Lasi opposition party ke asap sap ke do nangkok pu ba dolo lake. La abang ke ilitum non abang ke Bokajan abang ke hiri isi abang ke alliance dokok aputhak apot akhai Roton Engti aphan ta inut banghini atum aning kedokde abang do. Lasi kehaiji aphan abang ke chance avedet tahai he. La abang ke un-edetji. He Roton Engti kehai aphan ta aning kedok abang kom. আজি যে BJP আপুনি জইনিং কৰিছে, কিহৰ কাৰণে আপুনি জইনিং কৰিছে আচলতে? বিশেষকৈ আপোনালোকে দেখিছে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজ যেনেকা ডেভেলপমেণ্ট, আগৰ এনেকা ডেভেলপমেণ্ট নাছিলে। আজি যেনেকা আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্বত আমাৰ CM Himanta বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত যিটো ডেভেলপমেণ্ট, বিশেষকৈ ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে মই এই দলত যোগদান কৰিছোঁ। আগতে এনেকা ৰাস্তা পদূলি ইমান ধুনীয়া নাছিলে, বেয়া আছিলে। তাৰপিছত যিটো ৰাইজৰ সা সুবিধা যেনেকা আছিলে, মহিলাবিলাকৰ সা সুবিধা, তাৰপিছত আমাৰ পুৰুষবিলাকৰ সা সুবিধা, সেইবিলাকো বহুত ধুনীয়াকৈ হৈ আছে। সেইটো যদি সিহঁতৰ যিটো ডেভেলপমেণ্টৰ যিটো উদ্যোগ আছিলে, সেইটো কাৰণে মই এইটো দলত যোগদান কৰিছোঁ। আৰু কিবা আৰু বিশেষ নাই আৰু, মই ইমানে কৈ মই মানে মই টাউন কমিটিৰ চেয়াৰমেন আছিলোঁ মই বোকাজান টাউন 2012 আৰু 12-13ত, যেতিয়া আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱে CM আছিলে। এইটো কাৰণে মই বিশেষকৈ তেখেতৰ যিটো নেতৃত্ব, এইটো নেতৃত্বত শলাগ লৈ মই কংগ্ৰেছ দলত যোগদান কৰিছোঁ। এইবছৰ যিহেতু নেকি কংগ্ৰেছ আৰু APHLC, ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙতো পাঁচটা পাঁচটাই জিকিব, এইটো কোনো হেৰি কৰিব নোৱাৰিব। পাঁচটাতে আমাৰ বিজেপি আশা, মই আশাবাদী যে জিকি আহিব পাঁচটাতে। Amei si kevanglo, Duarbagori a-constituency election a-rally. Laso election a-rally along sitame pini dak aphai ke nangtum theklongpo. Dak voters ke 18,000, poll po 15, 16,000. Sita pini dak kachetong loksi bang 12300 bak do nangtum chingdo, chair det si dak 12,000, 1,000 extra dolang. Lapen ke pini dak laso election a-rally along APHLC organizing secretary Jirsong Rongphar, la team 107 adon atum pini APHLC pen che-osi BJP a-party along nangchepokdunlo. Congress district dun maiphu alangli ex Bokajan Town Committee a-chairman lapen anparta Karbi Anglong Bengali Homaj pu laso a-chairman Chandan Patikar tame pini alangli tame BJP a-party alongsi pini nangchepokdunlo. Lasi lason cholo pini abangke. Hala, special ticket, Chief Minister, special ticket along police along 10 lakh, 10 lakh, election aphrang pi, O la non pipo, order pilo pini penap hedi. La pipo bill non si la. Mohet tame neli la pandal along ta pulo. Ladak mama ma ketang tangan ke non prapjin pen pini penap nini nithom pi-etpo. Sir, tangte la Merabheti ba Deithor ara Samala along tovar avedet laso aphuthak pini pi ba. La tovar ke do, kave a-demand ke non tovar tiyari aphansi neli pangdak ponlo ke. Dei, chokpo pon. Sir, opposition party atum la jasemet abangke dak nomination file lo. Anke ladak Howraghat along ason son ke Congress a-candidate ta do, lapen APHLC candidate ta do, lasi laso aphuthak pini pi ma sir, latum Congress pen APHLC pulote latum ke aphrang ke keche kebi atum aphan amen ingthan nangji. Voter list pen. Keche kebi atum aphan longle, patta pi longle, dim klongpek longle pu atum si ako latum ke, ladak ke keche kebi adim alongsi latum ke mai meeting kedo dampo ke anke. Dorapetpo ke ante. Nangtum ta pajirpo lo ke ante. Ke Congress pulote lake Miya dolo, keche kebi dolo, Bengali dolo, Bihari dolo, Miya dolo, sob dolo ke. Alliance a-candidate ta do, APHLC a-candidate ta do, sir, laso ateng ko tane BJP ke hai-etlo. Lasi kopilo pupo laso. BJP latum le jat le do sita pini Karbi Anglong rat ke alangtum aphan ke people rejected. Rat si ka-reject. Pupe te pini ason son Jirsong Rongphar ason election ahutsi pini nangke-join dun. Chandan Patikar tame pini District Congress pen chiri si tame itum party along BJP party nangchepon. Non nangtum theklongji. Dak non Chief Minister kevang Bokajan LA constituency alongsi 11,000 plus Congress lapen APHLC che-osi dak ilitum BJP party along nangchepon. Sir, nangli haidet la. Ne haidet lahai tovar ke. CM lapen lona MLA. CM ta chobompo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.